Apa zikuoneka kuti Jessica Bwira ndithu aidzekedwa ndithu kwanthunthu. Anyway, panali ka video kamene kamayenda tinakapanga kale post kamene timati Jessica Bwira aidzekedwa apirikitsidwa ku makamaka ku Salima. Then Jessica Bwira anakayankha kunena kuti yayi kunalibe masankho ena aliwonse ndipo iwowa ndithu anachenjeza makamaka munthu amene amapanga zimenezo ngati Shadow MP amene ali phale wa kusalimako kuti yayi msamapatse anthu ndalama kuti azipanga spread fake news kuti zisankho zinachitika kwenikweni kumeneko kusalimako ndiye kunachitika ngati mpungupungu ndithu khanga kuti ayi apapa ndiye pachitika zinthu zosakhala bwino zatere. Okay, chabwino tinamvesesa kuti Jessica Bwira anayankhula mmene anayankhuliramo. Video ilipo anayankhula mmene anayankhuliramo kuti okay zisankho zinachitike sanapezeka wina kankhale iwo anena kuti kuwina kwa wina ndithu. Koma apa tikuona achimwendo banda Richard Chimwendo Banda kusalima kuja Shadow MP amene akufunayo phaleyo ndi amene tsopano akumpanga indoors kama kuti kwalimbikitsa anthu kuti amvotele iyeyo phaleyo. Zonse zitu komwe ku MCP ko ndifaka wina wake amati MCP amaleta kusankha kuti ukukhale wakuti sakumafuna amene anthu akumufuna koma iwo akumayika kwa amene akumufuna. Ndiye apa Achimwendo Banda ndithu akhala ndithu chuchu kwalimbikitsa anthu kuti ayi munthu ndiye mweyo nanga choma tifunanso munthu wina njani. Komanso adzudzulaso mchitidwe wa oti anthu MCP okhaokha wina ngati kuli munthu kale iwo nkumabwira nkumazati ifetu makamaka ndikayimira umeneko kuli nzanu kale. Ndi zinthu zake zikuoneka zoti kuti chimpwirikiti chachikulu kwambiri ku MCP chimpwirikiti ndi amene zinthu zake ndizovuta ndi apa tithaonabe kuti Jessica Bwira uja akumwedzeka ndakuka komweko amanyaka bwera kudera kumafuna mpando wa mzake kuli mzake ajoke pa mpando pala anthu ena mu mtima sakondwa akakhala wina awenda pa mpando ala phaleyo ndingani ajokepo tilopo ife kuli niyo kutanane chane kuli niyo kuchita chiyani chatsopano chimene mungachite niyo chiyani pakuluyu china chilichonse wachidapo chilichonse mafailo akuno kwa makanjira alipo dongo solosa amene kuno kungatukukire kwa makanjira kwa kompetsa lilipo komanso phungu osasaka kuti ine mmachokeranira ilo awamachokeranira ilo zakale zomati tilenge munthu wochoka pamutima kwathu lero konse chiwe chimachoka kuno kafika mpaka na uko ndiko sekuzoka phungu zingathe koma timafuna mwana amene akafika kumuti atilera awa olene ntaka kuisina bwere ngati nduna amango ndi matsaule mngana chimene awa koma ntchito amene amagwira phale olo alitono chama tayimirani ntchito amene amagwira phale tonse kuno timakondwera ku chipani ntchito amene amagwira phale ku parliament timataniso kodi timakondwera ndikupempheni asimani yanga muli apa nalakola mujawa kumaphale kuti uyime pawe kauma khanga tikolo loti mutokhala wopanda kholo mwandimva ndipo anthu awa akudziwa ndinene tu pano munthu amene wakwatira mkazi wokongola umayenera osamalira tsona akulu muyang'ane mashini akano mukazi ati mukanena kuti ukwati watha nde wina akadzafusira nde ine ndikani ndikakuzeni ndamva chimene ndimafunitsitsa lero ndikumva zimene mwanena ine ndidzachita zimene mwanena chifukwa choti kuti ndikhale mpaliamenti ndimayendera mavoti atiwo ayinuyo ndiye chimene chadziwika pano choti kongresi ife tathana nayo ndiye kuti mutsimikize salu inu ivulapo ayi siting'amba ndidafala kamuzu sitidzang'amba ayi komoka ndidambala wakuda zimene ndabwerera zimenezo ndamva ambuye akudalitseni chimene ndikufuna ine ndiyime pamalo pamene ndizitha kukubweretserani
zitukuko lecha chikulu ndiime pamalo poti mutha ndivotera ndibwerere ku parliament ngati nosenu mukunena kuti kolowera ndi ku UTM ine ndani kuti ndisakumvereke lezi ndamba eti ndizipitirizaso kuti ndipitirize kukuyimirirani anthu amene tikupanga ndale m'Malawi ndifuna ndinene ichi ku chipani cha Malawi Congress Party ndibwereze osagawana nyama musanape Malawi Congress Party isiye khalidwe lokhala ndi anthu amene amakhala ndikumathana ndi anthu ena muchipani ma primary siku milandu ngati munali ndi milandu ndi Jesse munakaina kukazika disciplinary committee munayikaso disciplinary committee ndinakakhoza palibe chimene munandipeza kuti ndatani ndalakwitsa ngati primary mabwerera zifukwa munakabwera bwinobwino osati kuzunza anthu osalakwa nde apa ndikuuzeni mwapanga zachibwana pa chizungu cha mazolo timati mwabetsa chifukwa awa ndi anthu oti amagwira ntchito awa UTM sinavutike yangotola mboma sada kata ya mashini palibe amakatenga mashini nkuchotsa singano kukataya ndio katenge munthu oti nkhale pa maliro sayankhula munthu oti pamene wakhalapo anthu osasalima northwest tikudandaula ndelero inu khalani ndi wa DPP ifeyo tima moti tigonjetse tionetsetse ndi wa DPP asalowe mboma ndikulimbitsani mtima amene mukupita ambuye ali nafe satitaya ndayamika kwambiri ndipo khalidwe limene makhala pano wina sadzatinene kuti ife tinachoka mchipani anene kuti anatichotsa ifaife tinadikirira atatichotsa ndabwera kujamba kuti kodi ndipite ndatsokoza kwambiri makolo tipempha anatipemberera aja atseke mupange lalifupi nkula anthu olephera timati anthu akamaluza fight amayamba kuluma lero kunalibe masankho achipulula lero ndunena pano ndikutuluka mu president palace kwa muzu palace kumene tilati nda president mawa tinali limodzi kukanengo uko akokakola amatipatsaso chithandizo china ku dziko lino ndemwe chidule anthu kumudzi kwa Khombedza Tolongondo kwa Levi kuli kose kamunena kuna manda zoni paka patenga musadanda ule kunalibe masankho lero amene mumuona kuuza kuti Jesse wagwa ndi mantha nde utenga wanga ndioti sitimadziwa kuti mugwa mwasanga moteri iyi ndi njira ine yonena kuti ife sitikuyima nawo koma nakunena chilungamo lero kunalibe ma primary palibe wagwa ndipo izi zaonetsa amene akukawina ma primary tinauzidwa pokonzekera masankho wakuti musagwiritse ntchito internet ngati chidwa koma kuyambira dzulo taona anthu akugwiritsira kutenga tiwana ndikumati hey Jesse awakanidwa wapangidwa stone pamene anaiti tinangozimwera makachaso awo nkumakuwa paja machiro ndikoti agulidwa ndena afe anthu oti sakukavota sama area ama area anavala ma t-shirt anazikalira pasapo ndi anthu ngati mukumuopa Jesse imani pa chilunga mugwirani ma area osati kumapita kanama ku ujeni ku internet lero zimene zachitika zizaonetsa mantha akhazikika mwa amene ndikupikisana nawo kusalima Central West constituency manager ikufuna muntu amene athe kumakhala pafupi ndachakwera ndikumauza mavuto awo amene akudziwa kuti pa nthawi yake analolera kutsekeredwa kuti anthu akwawo apeze chakudya anthu awo apeze zipatala nde ndifunanso ndikonze pano ndikumamva abale angawa achimwene angawa kumati hey ndapanga chitukuko chakunema akuluakulu chipatala chakunema mpite mkang'anema minutes akukhanso anapeza chipatala ndineyo ango chimalizitsa ndipo tsiku lotsegula ndinanena kuti ndikukuthokozana achimwene anga kuti mwakhala mbali mwachimalizitsa ni chito yayikulu koma amene anabweretsa chipatala chimeja aliyese ndikunena ndikumva pano ngati afuna kutsutsa apite ku council akapange cheki chimene chija ndinapanga argue ine ndi ma councillors anga awiri and tinapanga convince council we got it as a large project lero samauza anthu bodza ngati mufuna wina nenani chilungamo kunali nthawi yonseyi anthu apezeka kuti kuyamba kupita kuma area lero anthu akusalima Central West afuna munthu amene amaenda nawo munthu amene amadziwa mavuto osati munthu oti akamadutsa mtauni amakhala kumudzi wakweza mawindo akamafuna kupatsa munthu osakuona kumaliro osakhala nawo zimenezo ndiye masewera akufuna striker
strike wotaka ikafika DPP kumanjenjemera kuti kwabwera munthu pano tinali limodzi ku parliament kunenani mudayankhula ko tsiku liliro pano musapange chibwana ndipo ine ndinakhala chete nthawi yonse koma masewera mapanga awa omati hendagwa akuluakulu kumene ndiye kundidzutsako muone mmene ndikakukutumulireni wina ngati afuse nkhani ndi masankho amene akhalepo primary akaitana dzina lake ndikuchaya kugwetsa sindikusiya munthu maprimary achitika liti sana tiuze kuti maprimary akhala liti koma ine monga mwana wa chipani ndikudikira kuuzidwa kuti akhala liti izizi zomapita muuza anthu kuti primary mpa 17 inu ukakhala MP siwe bwana kuchipani dikira chipani chimakuuza kuti upanga chani ndiponso nkhani yomati muzisunga ma area nthumba ngati kuti ndakunyumba kwanu nchibwana ma area ndi achipani anthu tizimvera chipani ndelero ndifuna ndinenechi akangonena ine tu ma primary kala atati 12 midnight mumumva wina atakuuzani kuti kwaipa sindikucheza ndi munthu ulendo uno khasi libwerere kwa mwini munda tasiya chibwana Malawi Camera.